ubi sana. Sana hari ko mama nio masak daun ubi sama kincuang. Iko bahan-bahannya ada kincuang, ada rimbang, ko bawang merah, ko lado mudo, ko yang bagiliang. Langkue, supade, kuning, giliang, bawang putih. Ko daun-daunnya sana. Daun kuning, serai, limau, cengkeh, daun kulit, daun salam, daun dukung. Ko daun cok panci sana, daun ubi, cok peranci. Laka rumah ma, do batang cok peranci segar-segar sana. Ko ambil cok peranci aman yo masak gulai cok panci ko sama teri. Terinya terserah. Kalau sana nyo teri ketek tu boleh. Ko aman yo iko. Ko santannya sana. Karena bahan-bahan ko sana jangan lupa dicuci dulu, basuh dulu, baru diciah, baru diiris. Ciah dulu cok panci ko. Sana kincuang wa dipotong sesuai selera sana. Dimasukkan daunnya ko jadi. Sana ama ko dibuang dia ama ko. Di dalam saya masukkannya. Nah, kalau nak tahu cara masak, candilah pada dia aku sana. Masakan daun ubi sama kincuang ala mama Ima. Kalau nio sana daunnya masukan, kalau main dak. Kalau ma bayi ciah dia ma sana, bayi di namanya kalau ditumbuak naba ado sembarangan lah ma bayi ciah dia main. Sana kalau nio rimbang ko dipotong kulit jadi dong terserah selera sana. Kalau ada mudo sana iciah lah, kalau di kalender bulia, kalau di ciah bulia sesuka selera sana. Kalau man yo iciah nah kita masak lagi sana di napi kompor sana. So santan jalang dulu sana. Bumbu yang begiliang sana supade, kue, bawang putih ya, sama kuning. Kalau bawang merah yang kalender tadi sana, bawang merah. Solado ali sana. Kodan daunnya sana, serai, daun kuning, cengkes, daun limau, daun salam, sana. Jangan lupa dikacau sana. Iko santan pakai santan jalangnya baru sana. Dua, masak dulu sana di santan jalang. Biar ngelaga dulu sebentar. Sana, kok kalau melaga kok sana, lah masak bumbunya aja santan jalang sana. Kok masuk santan kental, santan pakai. Kau sesuai selera sana. Kau teri dia, teri ketek tu dia, kalau ma teri ko, lawak dia, sesuai selera lah sana. Nang laga ko masukkan kincuang awak sana, kincuang sama rimbang. Sedap. Bumbu rahasia Mama Ima. Sako, kinamoto, garam. Petang ama kebalai sana pasar petang nampak kincuang teraga rasa gulai kincuang sama daun ubi sana pakai rimbang pakai teri teraga nama rasa gulai kincuang tu anak ama imah ko aniyo do sana saya bawang kincuang ko ama lama na dia ama ko sana orang siswa nang punya ko nak anak kini nak niyo do sana. Kalau orang siswa ama orang siswa lama na dia ama ko kincuang ko sana. Kalau nak pandai cara yang gulai kincuang ko caliak lah sana video aku sana lama bana sana tapi selera sana yo lama bana sana cibola sana harum wangi sana yo bana tabi selera sana sedap sana. Masuk daun ubi wa sana daun copanci potong lah sesuai selera sana takai pujo basuhan di dia ko di cicih dia aku di rame setek tanah keluar pai tumbuak dia langsung berang selera sana lah kalau man yo becih dia mak aku lama ubi ko tadi mambiak bakal mah baru baba mambiak pun sana lu kuku yang sanginnya ko sana biarumnya sana kuku bola sana lama bana ko daun ubi ko sana wakicok le sana. Bismillahirrohmanirrahim. Sedap, enak masakan ala Mama Ima. Nak, kita napi lu sana. Ngai kecil kampuang, ngai biar lama, biar berasuk makan, biar seru. Ngai dulu biar tamia sete sana. Kalau masak bantu aku sana, lah harum, lah wangi. Nah, kalau lah masak tuh gulewa. Oh, sandua di sana. Salin le, mesti napi kompor di sana. Lama bana. Sana, iko hasilnya sana gulai kincuang sama daun ubi sana. Silakan mencoba sana. Sampai jumpa sana.